Hello, mga kawaraynon. So, for today's video, nagbabaktas ngayan kami, mga kawaraynon, ngan hi Papa pakadto ha merkado. Gintuyo talaga namon nga waray kami sumakay kay waray la, gusto la namon, di ba? Para exercise naman, kumbaga. Ngan kumadi na ngayan kami, mga kawaraynon, han karinderya. Anhi dinhi it amon permi ginkakaunan ngan hi Papa, simple la, pero napaka-memorable kay permi kami anhi ngan hi Papa. Ngan syempre, yana nga adlaw is lilibrehon ko la anay hiya. O, di ba? Pangisi-ngisi na it akon Papa. Ngan, kahuman namon pamili han amon igsusura, naghuhulat na kami para han amon order, para han ira serving. Ngan, adi na po hiya, adi na an amon rice, an akon usa, tapos kan Papa naman is duha nga luto. O, di ba? Tas, adi na ngayan, mga kawaraynon, an sura. Langka la po nga hinatukan ngan hin isda gihap an kan Papa. Kay mahilig kasi iton hiya hit isda nga may sabaw. Maupay kasi niya iton. Kay once ngani pag kami iton ni Papa pag nalakat, like, Catbalogan, sugad hiton, diri kami iton makangaon ha Mang Inasal, McDo, or whatever nga kun hain nga mga restaurant. Adto la ito hiya permi hit karinderya. Kay it iya kasi bilin, di ngani baboy nga tinola or isda. Asya kasi it iya mostly nga ginbibilin, amo hiya nga diri hiya nakaon ngadton kay waray kuno sabaw. Ngan diri gihap iton hiya mahilig hit manok, sugad ba hiton, na diri talaga it iya. Mas gusto talaga niya, lalo na pag halalaktan, asya ito it iya mahilig iton may mga sabaw talaga. Sugad ba liwat iton it iyo mga kag-anak, mga kawaraynon, nga pansin niyo kun ano it ira mga hilig, amo gihap iton it imo pagsusunod. Syempre, kita naman nga mga anak, hi kita iton it maga-adjust, di ba? So, ayun lang, mga kawaraynon. Thank you for watching. Bye-bye!